Phainai 19th August Salmario Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni Achaima Sal Palaijaknai Thangwi Tongo Abono Rwgwi YTF ni Bwkhaktwi Bubagrarokni Simalungni Bolong Hogjakha Jorao Manjakha MDC Suraj Debbarma Khobwi YTF ni Sikla Bodolrok. Naharjaglia MC ni Bwkhaktwi mungsa saktharmang Tripura Hasdronai koloi Phainai Bubagrarokni Simalungno koktisalo Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni Achaima Sal Rwgwi YTF ni Bwkhaktwi Bubagrarokni Simalungni Bolong Hogmani Jorao Shaka MDC Suraj Debbarma abo haikino teibo Shaka Tripura Hasdani Kodokma Jorani Laibumawo tei Tripura Hasdani Tongwi tongnai Maharaja Rokno Rwgwi Boram Fiaba Tripura sa angwi jongno Chini Bubagrarokni Rokno Borong Nui Mathangwi Nargnani Nangnai Khane Aboni Bagai Ashalo Juda Juda Thaine YTF Sikla Bodolrok Gerengsa Angwi Adang Badang Naharjakha Nangka Hanke Shakbai Thani Fan by Solar Plant System Palaijaknani Bagai Kisa Khlaiwi Fan Collect Palaijaknai Tongo Abo Haikino Paper Block ni Bagai Bo MC no Sajakha Khane Shaka MDC Suraj Debbarma Narozatna Siwo Sini Bisi Brum Chini 19 August ngagano Sini great king ni birthday. Yakiba Sini modern architect Sini Maharaja Bir Bikram Manikya ni bini Achaima Sal. Aba sunjoto ista sunjoto na Saimano tay nugo. Naidi Maharaja Bir Bikram Achaima Salo bas halni sikang rotimi bas haja sikang rokai sini oro sung bolong. Bolong ma pukhungni tomono khomanu. So taklai YTF ro sumono design naka yang tei flyover tei jeperpan like han tangke bolong ekdom bolong nui tong so aboni bagai tini sengjoto YTF ro phaiye iskai gumoti sipai jola nini west amai khai sengjoto nor tini Maharaja Bir Bikram je Maharaja rani bagai je raja Maharaja rani je Simla yakaba cremation royal cremation ground no seng tini phayora sap khain bai seng khatang li oboni tei kabang ma bar actually ang MC no saka jefre elected yakulo elected mani yakulo ba MC ani chitri uri kya je royal cremation ground no seng mukha delhi o thangai Mahatma Gandhi ni Simlang besim nai to park khangi to mohasya da even azaga khamnan bai seng jora bo 2nd October haira go hangke mas mahabya tangai VIP ro ini prime minister president bor thanga ro bono kumboi mani am haija khai nai to khai to sini Tripura haste mo the thanglai buma ubang ma 500 bosor ni sai sikang sini raja Maharaja jaga Manikya dynasty mungbai chinoron naikoli sajan theklamani seng tabo bini prajara seng bona sa koina khainin tu engke seng raja tim sailap kuri so chini le raja tongo chini itihas tongo sinle laibuma tongo nei wansung no seng tini oste bosung har khang tongo enabon sai sikang belenya hambema ro jaga bo tei num nugoje MBWS Maharaja Bir Bikram Welfare Society hoite bo samung khaijagi tongo korno ba hambai maru tang ni boroni tifang manya sengkin nuka sini great king sini modern architect Maharaj ni mangthong no bor tiles roi nai thokar mani bagai aw banang koina ni mutung sini joto khapang ni tiprasa ta hokte bu sino sini live mano kathang khai to na hangke amoni nani step to buni do phani bor rogle live mano sokomana ni chesta karon boni kuno live ma kre boni kuno live ma kre sini live ma ganang live ma kathang abon bai seng kathang no ma to na hese seng tini a jaga bo bortola hai jaga phai seno tini bojoto no mokol kaisuk nai kujak tangai sengjoto no o hani busa the son of the soil Tripura sa bukung bararo hane o sini bubagrana seng samman khaiman maino seng tini o jaga o samman khai to oro kuno YTF Tripura motha TWF ba MDC ni seng phaya hese sujako seng ese Tripura sa o hani busangai sengoro isasuk je borok sini hano asuk nai koi klangmani seng asuk pointo khaime hangai seng o hani busa sini raja hani seng saitam labta aboni bagai MC thani angomon koikya bar koikya je o jaga o kaham ke paper block ruwoi PVC block ruwoi light ruwoi solar ruwoi na choto khatona ni bagai akono seng nukja gya bai and tomono bus kangam hanya ngai seng bus kango sini je kabang ma tabu elected tongo specialist sini Tripura mothon elected so and tongo sini MDC supervision sini kabang ma MDC tongo seng nangka sini fan ni hoite sini salary ni hoite kalakhan khayei singora solar plant khayene bai singoli plant khaija khaisi
enora paper blog rani bai bosang wansung laijak je manmani bisingo seng kisa tamu sim collection khani already chang laijak jepur seng pune elected pun jimina seng omnono first step na hata je sini bubagrani simlang rong no bosang na ko tok karon mo sini live ma oro buikamo semano lukurang mati mana ya lama kerja honor tam cinta kerja angor telah sohoro bubagrani mangkono ke tangi rangki bilai nong di salar lai tangi nor kayaknya kamu bubi mana sini aja seng sini kayaknya ni kebang matong kintu mau ke sini lai buma baik kerenjak itihas baik kerenjak sini tiok kerenjak abun baik seng kubik hat oroi hak kotor ke seng mana mak kaya kelai enom hai jago tumung nor bu contribute kayaknya ni musuh kaya angkor nor jauh tanah kotak kong ni duit ka contribute sekaya karon omong ka kai o jagano te ki sigini me omo sinimang tung karon sumono live mono pogri taman bagai se sung pogri thangle actually am bai o live mono te se thang khane ni bagai sungo step na hatnai bas kamo very soon sini tenure tongson bisingno sungoro solar light erom mane sungo mai khainai tongo je MBBS kai sini maharani project bini intact bai ko collaborate khayai sungo jagabo paper block tai bo joto jagano Rwgwi solar light Rwgwi park system hai khani bai sunset ta hai event sini gate dog bo khobui nyai thigya gate dong no bo o jaga bo sini bubagra somni sini bangni je kaisa symbol a symbol gana kai sin gate dog samai na ni chung mansu lai cha 19 तारिख ले और बम hai wan thun na 19 तारिख to samna ji poti brum brum sini bubagrani bir bikram ni thimani tai asemani salaka sun khombok lai abun perken sun pogoi thang lai abun boino mo no pogya khane ni bagai je purpana bortolati ba play berti lakin kono pa tabu royal cremation ground ya bubagrani simla asuk dana cho tongui thangka a changes sungkum namu sungka tai oroni especially jara bortolani tongero awon boino boro a posok mane kusum oro khibilai karon tangai jongolongi tongoro totally policer khaije gya bolongi tongon boro khibinan bai sujug subidangai tong emon systematically amang khaije somo jeta ulotai oro kono posok osom tai manam sanam jeta khibidan maino abo sung sodung mana hanai asuk bisi phakya 25 ta bosor bampron sarkar khakya BJP IPP government khakya abo bongna taw sinjai samaya jeta kubi ko khaisi asuk kemangma bisi bo 75 bosor kebangma party phakya thangka kintu ke bodakre ke norong sari bubagra chin tabuni bortoman chini bubagra Bir Bikram Manikya Bahadurni Debbarma boda ro daiktanai ta serang pise khibi boda bini simangma samai tongsiba ba abo to kokhono motanyable so sung as a responsible Tripura sangai am sini se daik tong khaisi sung bubagra na bosang kaise hunglai nei ta sung kubunyo nung जे सुनो सा बुबाग्रा हमेशा आप लोगों को प्यार करते हो मैं तिपरासा को प्यार करता हूँ संग बताओ सुना नहीं जरा हम लोग भी तिपरासा हो के आपसे बहुत प्यार करते हैं राज परिवार को बहुत प्यार करते हैं संगमा पुना ही ताबो आमन तीन वो पॉलिटिक्स कोनो क्लियर हो संगरो कोनो पॉलिटिकल माइनेट्स दाना नहीं बगे फाया प्लीज क्लियर नहीं सिमिनो आपन मैं क्लियर कमा सब आमन बगे संग जेमानसा दिनी सापुंग ओ जगह तंगै जतन संग खाइथाना नि संग मानसो लेजा Asalo MDC Suraj Debbarmani logyo Manjakha juda juda thaini five Manjakhnai YTF Sikla Bodolrok Raja Khorang ni sime Amit ni kokthum Chini Khorang